Vale, la segunda escuela es la Independencia de Medellín, Colombia. Yeah. A few years ago, I was invited with Natalia Jaramillo to go to Colombia. We very often go to Colombia to give talks to the teachers there, where a lot of teacher activists are murdered in Colombia. I remember we were talking to the head of one of the teachers' unions in Colombia, and every head of the union, since the founding of the union, had been assassinated, and he already knew he was going to be assassinated. So I mean, that's the courage that the teachers have in Colombia, no? Hace unos años viajé a Colombia, a menudo vamos allí para dar conferencias y allí los profesores a menudo son asesinados. De hecho, todos los directores del movimiento de pedagogía crítica han sido asesinados hasta ahora y la persona con la que yo traté sabía que también él iba a ser asesinado, pero aún así era muy valiente. But I remember I was there and I was invited to go into La Independencia, the school, high school, in a place called Comuna 13 on the outside skirts of Medellin. And I never heard of his school. And he said, "Do you have time, Professor Jaramillo?" I said, "Sí, okay, sure." So we went to visit La Independencia. And the principal said, "Oh, Peter, we read your work a lot in Spanish here, but not all of it gets translated. Can you share with us some of your new ideas?" Entonces fui a este colegio de la Independencia, que está se llama Comuna 13, en las afueras de Medellín. Y el director de esta escuela me preguntó, ¿tienes tiempo? Y yo le dije, sí, ningún problema. Entonces fuimos y visitamos la escuela y el director me dijo que leemos todos tus trabajos, pero no todos tus trabajos son traducidos. Entonces, si por favor puedes un poco explicarnos tus ideas. So I talked about, I said, well, I'm looking at critical pedagogy now as a social movement to create, a post-capitalist future, a future outside of the value form of labor, outside of abstract labor, outside of wage labor, right? I'm looking for critical pedagogy to be part of this struggle. And I talked and I talked and I talked like this. Así que dije, bueno, yo estoy mirando a la pedagogía crítica como un movimiento social para que sea para un futuro postcapitalista, fuera del trabajo asalariado y para que sea parte de outside of abstract labor. Exacto, fuera del trabajo abstracto. Yeah, abstract labor, like in the Marxist sense, En el sentido marxista. Abstract labor, alien labor, the logic of commodification. Trabajadores abstractos. Right. Idealista teórico. Yeah, abstract labor, outside of the commodification of human labor, selling your labor for a wage. We need to move outside this world, right? Alienados. Yeah, right. So the principal looked at me and he said, "Very interesting, Peter. Así que el director me miró y me dijo, muy interesante, Peter. But we can take nothing from your talk. Pero no podemos tomar nada de tu charla. The reason we'll show you in a slideshow we presented for you." Y el motivo te lo enseñaremos en unas diapositivas que te vamos a mostrar. I said, okay. So he went to the computer and he pushed a button on the computer and there were pictures of bodies on the ground, students holding white sheets in the air. Así que encendió el ordenador y me enseñó fotos de cadáveres en el suelo y de estudiantes sujetando sábanas en el aire. He said, so for you, critical pedagogy is a revolutionary movement for the struggle for socialism. Y me dijo, así que para ti la pedagogía crítica es un movimiento revolucionario para el movimiento socialista. If we define our critical pedagogy this way, we'll be killed. Si nosotros definimos nuestra pedagogía crítica de esta manera, nos matarán. So you see these photos? He said we had a visit a few years ago. Dijo, puedes ver estas fotos. Recibimos una visita hace unos años. We had a visit from the government. Una visita del gobierno. In the form of 2 helicopters. Vinieron 2 helicópteros. A tank. Un tanque. Artillery. Artillería. 2,000 troops. Y 2,000 tropas. But worse was when they left and the paramilitary came through our neighborhood. Pero lo peor fue cuando ellos se fueron y vinieron los paramilitares a nuestro That was worse. vecindario. Eso fue peor. The things they did were really incredible.
Lo que hicieron fue mucho peor. And they said, we built this community with our hands, with our own hands. The government gave us nothing. We built the streets, we built everything, we built the sewers with our hands, with no help from the government. Me dijo, nosotros hemos construido esta comunidad nosotros mismos. El gobierno no nos ha ayudado con nada. Hemos construido las calles, las alcantarillas con nuestras propias manos. But they think that some of us are sympathetic to the guerrilla. Pero piensan que algunos de nosotros somos simpatizantes de la guerrilla. But we have a policy at our school. Pero tenemos una política en nuestra escuela. We don't allow any members of the paramilitary on our campus. No permitimos que ningún miembro de los paramilitares entre a nuestro campus to do propaganda. Para hacer propaganda. We don't allow any members of the FARC. We don't allow any members of the FARC on our campus for propaganda. We take a position of neutrality in the Civil War. No permitimos que ningún miembro de las FARC entre a nuestro campus para hacer propaganda. Adoptamos una posición de neutralidad en la guerra. Our first duty is to keep our students alive. Nuestro primer deber es mantener a nuestros estudiantes vivos. Our critical pedagogy is pedagogy of healing. We heal the scars and the pains of the Civil War. Nuestra pedagogía crítica es curativa. Curamos las heridas y las cicatrices de la guerra. So before our critical pedagogy approach, most of our students, 99% of our students, they said that when they graduated, they wanted to go into the military or paramilitary after they graduated. After our program, 99% now want to go to university. Así que antes de que tuviéramos este enfoque de la pedagogía crítica, 99% de nuestros alumnos decían que una vez se graduasen querían unirse a las guerrillas. Pero después de que cambiáramos nuestro enfoque sobre la pedagogía crítica, 99% de nuestros alumnos decían que querían ir a la universidad. I'll move quickly to the third school. Oh, by the way, the principal said, when you're in Medellin, you're speaking at the public library. Will you please talk about us? And I said, of course. I'll say some good things about your school. Y por cierto, el director de esta escuela en Medellín, de Colombia, me pidió que una vez que estuviera en Medellín y diera mi charla en la biblioteca pública, que por favor hablara sobre ellos. Y yo le dije, por supuesto, que os mencionaré. But after my speech, some of my ultra-leftist friends came up to me and said, Peter, how could you support this school? All Freddie said to remain neutral, right, in a situation of unequal power is to side with the oppressor. How could you do this? Pero después de haberles mencionado en mi charla, amigos míos ultraizquierdistas me preguntaron que cómo había podido ponerme del lado de esta escuela, cuando Pablo Freire había dicho que había que ser neutrales, que ante la duda había que ponerse del lado del opresor. I shook my head and I said, well, yeah. No, if you take a position that's neutral in a situation of unequal power, then you are taking the side of the oppressor if you remain neutral. Si te quedas en el terreno neutro, estás tomando la posición del opresor. Right. And so I looked at my friends and I said, well, the school doesn't have a tank, doesn't have helicopters, doesn't have artillery, doesn't have troops, trained troops. I said, look, you have to understand this in the context, right, of the Civil War, in the context of the community, in the context of the history of the community, And I said, come on, those kinds of sharp sort of positions like that are absolutely unthinkable in this context. Así que yo les dije, mirad, en esta escuela no tienen tanques, no tienen helicópteros, no tienen tropas. Hay que mirar las cosas en el contexto de la comunidad y de la guerra civil. Cuando adoptamos posiciones tan extremas, hay que ponerse en el contexto de la comunidad. Right. So the third school is called San Miguel del Pueblo. It's in East Los Angeles. La tercera escuela está en el este de Los Ángeles.